Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina, nande bapa turang ras senina. I bas keleng ate ras lias ate Dibata, banci denga sialoken i tengah-tengah kegeluhenta, malem kel ateta, lit keriahenta. Sebab enda, i bas pemere Dibata bas kegeluhenta enda, lit nge pagi paksana lanai sialoken. Tapi i bas si tentuna ningetken kita. I bas kita mpersiapken diri menyongsong pelaksanaan PA Saitunta, salam semangat man bandu kam kerina nande bapa turang ras senina. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata Dibata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. I bas pertoton ersada kita. Bapa si mada kegeluhen kami, lias ras kekelengenndu Tuhan, jadi sada si iayaki kami nggeluh, gelah dat kami pergegeh, dat kami malemna ate nggeluh i bas keleng atendu. E maka paksana ka kami ersikap guna ngorati kata Dibata, berekenndu gegeh Kesah Si Badia si jadi jaminen man kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kam kerina orang tua kekelengen kami. Kata Dibata si menjadi palas i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, mari sibuka kitab Lukas pasal 10 ayat 38 seh ku bas ayat 42. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Asum Jesus ras ajar-ajarNa nerusken perdalanenNa, seh Ia i bas sada kuta, i je lit sekalak diberu gelarna Marta. Ialo-alona Jesus i rumahna. Lit ka pe sekalak seninana gelarna Maria. Maria kundul i deher nahe Tuhan megiken pengajarenNa. Tapi Marta kuskas nikapken pangan, e maka murkas ia, ideherina Jesus janah nina, "O Tuhan, la iperdiatekenNdu, ipeturut seninangku aku sisada ndahiken dahin e kerina. Suruh min ia nampati aku." Erjabap Jesus man Marta nina, "O Marta, Marta, susah dingen gulut ukurndu, sebab melala atendu ibahanndu. Tapi sada ngenca si la banci lang, enggo ipilih si Maria si mehuli e, janah lanai banci ibuat i bas ia nari." Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda. Janah si menjadi tema i bas kita ngikuti PA Saitun kekelengen kami kerina, e me kap, pilihen si payo. Salam mejuah-juah man kerina orang tua kekelengen kami. I ja pe kam ringan, uga pe situasi ras kondisindu, dame sejahtera i bas Dibata nari si menyentuh hati ras kerina kegeluhenta. Adi ngerana kita kerna pilihen, i bas kita nggeluh i bas doni enda, kita selalu diperhadapkan dengan pilihan-pilihan hidup. Bas kai pe lit kesempatenta untuk memilih. Menentuken kai harus si ateta lakoken kita, sue ras bakat, sipat, keinginan, ras kemampunta, terkadang i bas kita nari me enda rehna sumber keinginan kita untuk menentuken sada hal. Tapi i bas kerina pilihen-pilihen si enggo silakoken, langa tentu pilihen si tepat e payo man banta. Terkadang enggo sitentuken pilihenta, kita pe la siakap payo guna ngalokenca. Dung sipilih erkadiola kita. Sipilih e la ka mbabai kiniulin man banta. Bahkan terkadang i bas kegeluhenta, pilihan kita itu membahayakan dirita. E maka i bas Yesaya pasal 55 ikataken, "Segala rencana dan rancangan manusia bagi dauhna kepultaken ras kesunduten, bagem antara sura-surata ntah pe keinginenta ras keinginen Tuhan." E maka terdauhen asa si e, gelah kita ula salah memilih, payo pencibalken dirita kerna pilihenta ras pilihen Tuhan, sipepayo kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda. Erpalasken kata enda kekelengen kami kerina. Ketika kita melihat perjalanan Yesus ras murid-muridNa ku Betani, singgah Ia i bas rumah Marta dan Maria. Ketika Ia datang menghampiri keluarga enda, si ngalo-ngalo Yesus labo hanya Marta sekalak, tapi Marta dan Maria sama-sama menerima Yesus di rumah mereka. Artina i jenda bahwa i bas rumah inganna tading e sangat terbuka sekali menyambut kedatangan Yesus. Janah i bas rumah e erbage-bage cara pikir, motivasi, ras perayaken geluh. Seri ras kita sebagai manusia. Adi lima kita je, lima erbagena. Marta dan Maria memiliki persepsi si berbeda. Ketika Marta ngalo-ngalo kerehen Yesus, teridah erpalasken bahanta enda, meriah ukurna ngalo-ngalo Yesus. Keriahen ukur Marta ngalo-ngalo Yesus e dengan cara apa? Dengan cara mempersiapkan kerinana. Kerina ijamuna atena alu yang terbaik yang dia berikan kepada Yesus. I bas ia mereken si terbaik e, kai lakokenna? Menyibukkan diri. Kuskas. I bas ia kuskas e tentuna je motivasina. Karena dia menyambut Yesus itu bukan orang sembarangan. Kerina atena diberikan yang terbaik, si terhebat, si termantapna man Yesus. Si peduaken seninana e me kap Maria. Maria menyambut Yesus dengan versi Maria. Uga ia menyambut Yesus, sada persepsi i bas Maria, labo pagi lalap banci ia reh ku rumah kami. Dia pakai kesempatan itu sebaik-baiknya. E maka kundul ia megiken pengajaren Yesus. I bas ia kundul e berarti kesempatan itu dia pakai pikiran, hati, dan hidupnya, bahkan waktunya untuk mendengarkan pengajaran Kristus. Kerina enda memiliki versi yang berbeda. Adina Maria beranggapan, "Ih, enda kesempatan baik, ula sia-siaken. Aku harus duduk tenang mendengarkan pengajarannya." Adi Marta la ka bage, "Karena ini adalah orang yang hebat, spesial, akan kuberikan apa yang terbaik bagi dia." Si menjadi masalah i jenda, Marta sudah kelelahan. Mengadu kepada Yesus dan menuntut, bahkan mengatur Yesus. Alu cara Marta nina, "La nge idahndu kai si terjadi bas jabu enda. Ipeturunndu seninaku, la nampati aku." Tapi untuk menyelesaikan hati yang begitu iri, cemburu di antara saudara, gua cara Yesus menyelesaikensa? Cara Yesus menyelesaikensa i bas ayat 41 nina, "O Marta, Marta," artina, ketika Yesus memanggil nama Marta, berarti ada penekanan khusus si perlu ipesehna man Marta. Kai nina Yesus? "Susah dingen gulut ukurndu, sebab melala atendu ibahanndu. Tapi sada ngenca si la banci ionggari, iubah. Apa yang sudah dilakukan saudarandu, e me Maria, lanai banci ibuat i bas ia nari." Kerina penyelesaian masalah si ilakoken Yesus di dalam keluarga ini, yaitu melakukan yang sudah baik dan memperbaiki yang perlu diperbaiki. Marta latih, tapi dia kecewa dalam hatinya. Kalak si nggeluh ras Yesus harus menyingkirkan iri hati, kekecewaan hidup, menumbuhkan damai sejahtera. Bagem kepe kata enda ibabai ku bas kegeluhenta, kekelengen kami kerina. Terkadang ketika kita datang kepada Yesus, motivasi kita sangat berbeda. Reh ndahi Dibata, kuskas nikapken tah kai deba sinasana. Dungna latih kita, lanai sibegiken pengajaren yang benar, si tuhu-tuhu e, si erbahanca kegeluhenta dame, lanai sibegiken. Kita hilang kesempatan dalam kesibukan kita. Dungna kai? Turah rawata, turah kekecewaanta, karena kita capek memikirkan yang tidak perlu sekali untuk diberikan ataupun mendukung kita datang kepada Yesus. Yesus tidak pernah menuntut satu hal yang tidak bisa kita lakukan. Kata enda ningetken kita, kekelengen kami kerina. Terkadang kita terjebak dalam rutinitas, la lit kai pe dampakna ku kita. Dungna kai mulih pe ai latih, mulih gereja ai latih siakap. Dung kita PJJ latih erkiteken kai terjebak dalam rutinitas. Lanai ternikmati kita ritme pelayanen e. Dungna turah kelatihen, bahkan kebosanan dan kejenuhan. Hindari e kerinana, sebab setiap manusia menentukan pilihan itu, pilihan si payolah si bereken. Ula kita salah pilih, gelahna ula enda maba kekecewaan, ras pe rasa marah ke dalam hidup kita. Tapi pilihlah pilihan yang tepat datang kepada Tuhan. Reh megiken Kata Dibata, pake pilihan si singkat e untuk memperpanjang kehidupan kita di dunia ini. Em si ilakoken Maria si jadi motivasita. Pedauh kerina biak-biak iri, dengki, ras si debanna biak menghakimi, bahkan mengatur pekerjaan Tuhan karena kita kecapean, seperti yang dilakukan Marta. Boleh kita memberikan yang terbaik, tapi yang Tuhan tuntut bagi kita yang terbaik adalah hati dan hidup kita yang kita serahkan kepada Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun enda, lit dua si menjadi diskusinta. Mari sinen diskusita i bas kita ngikuti PA Saitunta. I bas kita ngikuti diskusi lit studi kasus kerna keluarga bapa sibuk. Enda kari silahken kam ngogesa, saja ate kami nampati kita guna ngenen diskusina. Penungkunen nomor 1. Kenca sioge cerita enda, bapa sibuk keleng kel atena anakna, terlebih-lebih anak sada-sada. Kai nge kira-kira kesalahen bapa sibuk ras nande sibuk i bas mpekena-kena anak i tengah jabu? Adi sinen studi kasus enda, bapa sibuk ras nande sibuk tidak pernah memprioritasken anakna mengenal Tuhan dengan baik. Yang mereka kerjaken erkiteken keleng kel atena anakna e perban sada kal ngenca, kerina jerih lelahnya bekerja keras gelah lit kerinana terpenuhi kebutuhen anakna. Akibatna kai? Anakna e tidak mengenal Tuhan dan dia hanya mengenal pergaulan bebas. Seh maka ia ncibalken dirina berhadapan dengan pergaulan bebas, la lit remna erkiteken pemahaman spiritualitasna la itanamken. Akibatna kai? Kebablasan terpengaruh oleh pergaulan bebas dan penyakit-penyakit masyarakat. Terjebak narkoba, bahkan penyakit masyarakat si deban, si lanai lang-lang ncedai ukur nande bapana. Jadi penting kal kita belajar dari keluarga bapa sibuk enda. Uga pe buena perayakenta untuk yang terbaik bagi anak-anakta kerina. Sada ntah dua ntah lima gia anakta. Sering ateta kelengna kerina ku anak. Tapi jangan gara-gara hanya mempersiapkan secara finansial kehidupan duniawi, kita lupa membawa diri mereka untuk membangun spiritualitasnya dalam pengenalan Tuhan dengan baik bagi anak-anakta. Penungkunen nomor 2. Kata Dibata banci mpeturah kiniteken. Kiniteken banci mengubah perilaku ras meningkatken spiritualitas. Sedangken kebayaken doni enda labo lit kekal. Kai nge si jadi prioritas i bas jabunta gelah jabunta ula bagi jabu bapa sibuk, kecewa kal seisi jabu. Pelajaran penting dari studi kasus adalah harta doni memang kita butuh, tapi bukan segala-galanya. Di dalam kesibukenta mencari segala kebutuhan kita, ada yang terpenting e me kap meningkatken kinitekenta. Nandai Dibata alu payo. Salah sada sarana e me kap nggeluh i bas katana, memahami, mempelajari, dan merenungken firman Tuhan. Enda kerina penungkunen nomor 1 enda. Babai kita kerina kekelengen kami gelahna ula sikataken, enda pe melala man tangkelen, melala man tutupen, melala man ukuren, ngoge kata Dibatena, ikut PA Saitun kari, minggu si reh. Ninta, seolah-olah itu bukan hal yang penting. Padahal ketika kita mengikuti dahin pelayanan e, sialoken nakan rohani ras pertendinta, e me kata Dibata, si menuntut ras menunjang pertumbuhan spiritualitasta. Jadi ula menunda-nunda, jangan kita terjebak dalam pilihan duniawi yang sifatnya hanya sementara. Tapi pilihlah kehidupan yang kekal bersama Tuhan, gelah ula bene kita nggeluh ras Tuhan. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, si mendukung pelaksanaan PA Saitunta minggu enda. Salam semangat nande bapa turang ras senina, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Keleng tuhu atendu kami, Tuhan. Iimani kami, iakui kami. E maka i bas kami ngikuti PA Saitun minggu enda, mesikel kal kami notoken nande bapa turang ras senina kami. Dalam usia Saitun yang harus mereka jalani, tetap mereka memilih yang tepat rikutken uga ia nandai Kam. Sehat mejuah-juah keleng ate Bapa si ngarak-ngarak kerina orang tua kami. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto. Amin.